Históricamente, nuestra presencia en la Expo ha sido sinónimo de evolución. Más allá de comparativas, nos enfocamos en los profesionales que buscan lo mejor en calidad y tecnología de punta. Te esperamos este 19, 20 y 21 de abril en el World Trade Center en la Ciudad de México, Expo Soundcheck 2026. Este año integramos, sumamos los sistemas de vanguardia y la personalización con especificaciones calificadas para las producciones más exigentes, para llevar a cabo las ideas y los sueños de cada uno de nuestros clientes. En Ibanco, nuestra misión es transformar un concepto en una experiencia sensorial nunca antes vista, logrando que cada espectador viva un momento verdaderamente surrealista, una emoción inmersiva en cada uno de nuestros equipos de iluminación. Nuestra propuesta va más allá de las pistas iluminadas. Somos arquitectura de entretenimiento de la cual llenamos cada espacio con cada producto que Ibanco genera, siendo original en cada idea diseñada acorde a especificaciones de nuestros clientes. Te invitamos a descubrir nuestras innovaciones y a dar juntos el siguiente paso hacia el futuro de la producción de eventos. Expo Soundcheck 2026. Muchas gracias por su preferencia, gracias por estar aquí. Expo Tonche, todo un éxito como siempre para el banco.